Dwi ar hyn o bryd yn athro ym mlynedd 6 yn Ysgol y Wern yng Nghaerdydd ac yn arwain y maes dysgu a phrofiad gwyddoniaeth a thechnoleg yn ogystal â bod yn fentor sefydlu i athrawes newydd gymhwyso o fewn yr ysgol. Mae'n gyfnod cyffroes ar hyn o bryd er mwyn datblygu cwricwlwm newydd sydd wedi ei deilwra ar gyfer yr ysgol yn benodol ac mae hynny'n clymu a chysylltu'n amlwg i'r safon yma, sef mae gan yr athro allu hynod dreiddgar a chywir i nodi meysydd i'w gwella yn ddynt o safbwynt ei hun ac eraill ac i lunio a monitro cynlluniau manwl i sicrhau gwell perfformiad. Nawr, wrth ffocysu ar y safon yma'n benodol, mae sut mae hyn yn cael ei ymlygu yn fy nghynlluniau i o ddydd i ddydd yn holl bwysig er mwyn adnabod meysydd sydd angen i mi wella a datblygu yn barhaus. Fel arweinydd o fewn yr ysgol, mae'n holl bwysig fy mod i'n mynd ati i gynnal gwaith ymchwil cyson er mwyn gwella a datblygu fy ymarfer yn enwedig o ystyried dyfodiad cwricwlwm i Gymru. Mae'n rhaid arwain drwy esiampl wrth gwrs, ac er mwyn cyrraedd y safon effeithiol iawn a pharhaus, mae gofyn i ni fod yn barod i wella a pheidio bodloni ar hyn rydyn ni wedi bod yn gwneud yn barod. Hynny yw, mae addysg yn datblygu o dymor i dymor ac mae'n holl bwysig ein bod ni'n datblygu ac esblygu'n barhaus er mwyn sicrhau a ddysgu o safon uchel i'n dysgwyr ni. Ac fel athro dosbarth, rhan o hynny ydy bod yn barod i wrando ar ddysgwyr a sicrhau bod nhw yn arwain y dysgu ar y degau hyd yn oed os yw hynny'n golygu eich bod chi'n mynd allan o'ch comfort zone chi fel petai. Ond sicrhau profiadau real o fewn eu byd nhw yn hytrach na chreu cyfres o wersi sydd hallol allan o'i gyd-destun fel petai. Mae'n cynnwys gwaith ymchwil cyson yn bod ni fel athrawon ac arweinwyr yn barod i dreialu syniadau newydd ar lawr dosbarth a chael trafodaeth o fewn yr ysgol i adnabod beth sydd wedi gweithio ar hyn nad yw'n gweithio efallai er mwyn sicrhau dysgu effeithiol. Ac mae'r gwerthuso yr un mor bwysig ar ymchwil er mwyn adnabod yr effaith ar yr ddysgu. Er enghraifft yn ddiweddar, ni wedi bod yn derbyn hyfforddiant pellach ar asesio fewn mathemateg gan yr athro Dylan William. Ac yn dilyn yr hyfforddiant, ges i gyfle i dreialu'r syniadau oedd yn cynnwys partneriaid trafod yn defnyddio cardiau prompt er mwyn cael trafodaeth ddyfnach gyda'i partneriaid, ond hefyd gosod cwestiynau a oedd yn gwneud iddyn nhw wir feddwl am y cwestiwn dan sylw yn sicr oedd yr effaith yn amlwg a ddyn sicrhau dysgu dwfn ymhlith y plant. Fel arweinydd maes dysgu a phrofiad, mae'n golygu mynychu sesiynau rhyngweithio er mwyn adnabod gofynion y maes dysgu a sut mae datblygu'r maes yng nghyd-destun cwricwlwm i Gymru. O'r pedagogeg i'r cynllunio, mae hyn yn holl bwysig er mwyn arwain y staff o ddysgu tuag at arfer effeithiol. Nawr yn fy rôl i, mae'n rhaid bod yn barod i adnabod diffyg hyder aelodau o staff yr ysgol yn y maes a sicrhau y mod i fel arweinydd yn adnabod hynny a medru cynnig cymorth er mwyn codi hyder a gwella dealltwriaeth. A gall hynny fod drwy gynnig hyfforddiant, mentora neu drwy sgwrsio wrth gwrs gyda nhw er mwyn datblygu'r unigolion hynny ymhellach. Eleni, hefyd rwy'n gyfrifol am athrawes newydd gymhwyso yn yr ysgol sydd yn caniatáu mi fentora athrawes yn ei blwyddyn cyntaf o addysgu. A'r rhan yn atod o'n gyfynion ni fel mentor sefydlu yw nodi'r meysydd sydd angen i'r athrawes datblygu er mwyn gwella perfformiad. Ac enghraifft o hynny yw monitro llyfrau er mwyn sicrhau adborth effeithiol sydd yn symud dysgwyr ymlaen ac ei bod nhw'n dangos cynnydd. Ac ar ôl gweld fod yr ang falle wedi colli cyfleoedd i wneud hyn ar y degau ar ddechrau'r flwyddyn academaidd, fe ges i gyfle i gael sgwrs bach gyda hi ac ar ddangos trawstoriad y lyfrau er mwyn modelu'r math o adborth byddwn ni'n disgwyl gweld. Ond yn ogystal â modelu gwersi, gethon ni fforddiant ar ei chyfer hi ac oedd e'n mynd i'r afal gyda asesu ar gyfer dysgu ar lawr dosbarth, ond hefyd o ran adborth ysgrifenedig. Ond yn ogystal â mentorau datblygu hi, mae angen i ni fod yn barod i wrando ar ei syniadau hi. Mae cael ang yn yr ysgol yn arfer arbennig o dda, a mae'r heswm bod nhw'n byrlymu yn ystod y flwyddyn ac yn awchu dreialu'r syniadau yna o'r flwyddyn tar ar lawr i dosbarth nhw. Ac yn aml iawn, mae'n cynnwys syniadau gwreiddiol sydd â ffocws clir ar gwricwlwm i Gymru. Ac wrth adnabod traen, mae'n bwysig rhoi'r cyfleoedd yna i'r ang i fedru datblygu'n broffesiynol ac adrodd ac arddangos yr arfer dda i weddill y staff o ddysgu. Nawr wrth edrych ar ddarlun mawr yr ysgol a fy rôl fel arweinydd maes dysgu a phrofiad gwyddoniaeth technoleg, mae gofyn adnabod agweddau a meysydd i ddatblygu o fewn y pwnc yng nghyd-destun yr ysgol a hynny drwy lunio cynllun gwella wedi ei deilwra ar gyfer y maes dysgu wrth gwrs. Ac wrth adnabod y meysydd yma gan sicrhau fod yn flaenoriaeth ysgol, mae e yn rhoi ffocws
gryf ar yr hyn sydd angen I ni ddatblygu. Ac yn sgil hynny, mae hyfforddiant, mentora, monitro, yn gyson yn holl bwysig er mwyn sicrhau gwell perfformiad ac addysgu o safon uchel. Nawr yn ddiweddar, ni wedi bod yn gweithio ar brosiect ar y cyd gyda'r ysgol arall o fewn y clwstwr sydd yn canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig o fewn y llunin o fewn y maes dysgu a phrofiad. Llunin falle lle roedd y staff wedi adnabod bod angen mwy o ffocws er mwyn gwella eu hymarfer. Ac er mwyn sicrhau dealltwriaeth gadar nhw'n rhan I fel arweinydd ac aelodau arall o dîm y maes dysgu, fe wnaethon ni drefnu y fforddiant er mwyn dyfynhau'n gwybodaeth ni. Ac yn sgil hynny, gafon ni gyfle I adrodd nôl mewn sesiwn HMS cyn mynd ati I nodi'r prosiect cydweithio yn ddyfnach. A nawr mae pob blwyddyn yn cael cyfle I gydweithio'r prosiect sydd yn datblygu'r maes penodol o fewn yr hyn sy'n bwysig. Ac fel arweinydd, dwi medru monitro'r hyn sy'n digwydd a sicrhau fod yna gynnydd yn mynd o flwyddyn I flwyddyn am bod ni'n dechrau'r daith yna o drefnu'n cyriglwm newydd ni mewn ffordd. A felly fel sonis yn gynt, mae ymchwil ac ymholi'r holl bwysig a peidio dilyn yr un hen beth o wneud yr un hen bethau o flwyddyn I flwyddyn a treialu syniadau newydd a sicrhau fod myfyrwyr eto yn rhan o'n ysgol ni ac athrawon newydd gymwyso yn cael cyfle I arsylwi ar arfer dda o fewn yr ysgol ac ar lawr dosbarth. Ac felly wrth edrych ar y safonau, mae'n amlwg fod y pedwar safon arall yn cefnogi a dylanwadu ar ei gilydd mewn ffordd. Heb gydweithredu, does dim modd fod yr athro yn arddangos ar gweddau effeithiol y pharhaus. Ac fel ysgol, ni'n gweithio'n agos iawn fel tîm yn rhannu syniadau, yn treialu syniadau ac yn adrodd nôl ar eu llwyddiant nhw. Ac mae sgyrsau proffesiynol yn hanfodol ar mwyn datblygu'n hunan fel athrawon effeithiol, ond hefyd yr ysgol gyfan. Mae ymwneud â rhwydweithiau, chymunedau proffesiynol yn rhan yr atod o wella ymarfer er mwyn adnabod a defnyddio arfer dda ar draws y sector addysg. Felly yn sicr mae'r pedwar yna yn cydblethu gyda'i gilydd ac wrth gwrs maen nhw'n dibynnu ar ei gilydd er mwyn sicrhau fod athrawon yn perfformio i'r safon yma ac yn dangos arfer effeithiol a pharhaus. Mae'n chi brofi fi un ffordd neu llas fod 26 lluosi gyda 48 yn gwneud 1278. Okay. Felly dwi'n moyn I chi brofi fi bod yn gywir neu'n anghywir. A dwi'n moyn I chi ddefnyddio y cerdiau yma i'ch helpu chi. Okay? Mae gyda ni gwestiynau fel darbwylla fi fod yr ateb yn gywir. Felly dydw I ddim yn moyn clywed y sgwrs yma dweud mae hwn yn gywir neu'n anghywir. Dwi am I chi fel partner trafod I fynd drwy pob un cam o'r cwestiynau yna. Gallu di ddangos I mi pan fod hwn yn gywir. Mae'r ateb yw 1,000 cam 28, felly mae'r swm yna ar gyfer
yn anghywir. Yr ateb cywir yw 1,242, nid 1,272. Fi fod yr ateb yn gywir? Mae'r ateb yn anghywir oherwydd oherwydd gyntaf roedd ni angen rhoi 0 fan hyn oherwydd ni'n llosi gyda 44. Felly roedd ni wedi gwneud 4 llosi 6 sy'n gwneud 24. Roedd ni wedi rhoi 4 yn fawr fan hyn ac 2 yn fawr fan hyn. Wedyn dwi'n gwneud 4 llosi 5 sy'n gwneud 20 a dros 2 fach sy'n gwneud 22. Mae'r 2 am y 20 yna yn bach. Wedyn fi'n gwneud 4 llosi 2 sy'n gwneud 8, adio 2 sy'n gwneud 10, ac wedyn fi'n mynd i'r llinell nesaf o'r hwnnw ni'n gorffen. Wedyn roeddwn i wedi gwneud 4 llosi 6 sy'n gwneud 48, 8 yn fawr ac wedyn 4 fach yna. Wedyn roeddwn i wedi gwneud 5 llosi 8 sy'n gwneud 40, ac adio'r 4 fach sy'n gwneud 44. Ac 4 fach yn un. Wedyn fi'n gwneud 8 llosi 2 sy'n gwneud 16. Adio 4 sy'n gwneud 20. Wedyn ni'n adio 0 gyda 8 i wneud 8. 4 adio 4 sy'n gwneud 8 eto. 2 adio 0 sy'n gwneud 0. 2. Wedyn 0 adio 2 eto sy'n gwneud 2. Ac wedyn adio 1 i'r diwedd. Ac mae'r ateb yn 12,288. Trafodaeth da iawn yn digwydd rhwng eich partneriaid trafod chi yma.